как уломить. Опа! Може? Може! Эл, я Тигер Вудс. Тигер. Айде. Па она се чула да је у мрежи. Чек, могу я стати за тебе па да... Чек, чек. Пошто би снимили ово. Па чекай, дај. Вид будал. Tu si rekao. Između dvojke i trojke. Dvojke i trojke. Ćemo vidjeti slow motion, pa ćemo vidjeti gdje sam ili nisam. Ja nisam zoomirao, ali je išla tačno tamo. Ne, vez na kompjutoru ćemo to vidjeti. Jest. Sve će se vidjeti. Što sam ponosan na sebe. Aj još jednu, aj još jednu. Ne, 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 dosta. Manager. Manager? Pa ja ne mogu verovat. Ja